Ministériu Saúde seidauk simu karta ofisiál husi Ospitál Rai-Liur kona-ba atu haruka fila pasiente. Daudaun ne'e karta ofisiál ida husi Ospitál Kuala Lumpur, Malázia, ne'ebé husu governu atu halo ona pagamentu ba dívida husi pasiente timoroan sira ne'ebé daudaun ne'e halo hela tratamentu, espalla iha média sosiál no sai virál. Maski nune'e, Ministru Saúde interinu José Magno hateten, to'o oras ne'e Ministériu Saúde seidauk simu karta ofisiál ida husi ospitál hirak ne'e. Ha'u seidauk simu surat ofisiál ida, mas prontu, iha média ne'e kuandu lalika sira hatete mai mós kuandu média, kuandu kestiona ona iha média hanesan ne'e kan ami iha devér tomak atu konsidera, atu haree tanba se ahi suar signifika katak iha ahi. Ahi la iha, ahi la suar ida, ne'e ka lae. Mas ami sei fó ko'alia ho sira para fó garantia ba ospitais sira katak fó tempu uitoan ba ami atu prosesa pagamentu sira-ne'e, mas ami-nia pasiente sira tenke mantein. Sira ne'ebé agora iha ne'ebá mantein, i ita haree hela sira be antrian hela. Sira be lista lubuk ida ne'ebé maka antrian hela iha ne'e. Husi duni komún ninian, no mós husi veteranu nian. Aleinde ne'e, governante ne'e mós garante ospitál hirak ne'e sei la haruka fila pasiente sira, tanba durante ne'e governu sempre halo pagamentu maske tarde. Daudaun ne'e pasiente timoroan besik 50 mak hala'o hela tratamentu iha Ospitál Rai-Liur, no pasiente 80 mak hein hela atu transfere ba hala'o tratamentu. Dívida ne'ebé Ministériu Saúde atu halo pagamentu ba ospitál sira iha rai-liur hanesan Malázia, Indonézia no Singapura, hamutuk dolar amerikanu tokon 20. Husi totál dívida ne'e, ospitál sira iha Kuala Lumpur nia orsamentu mak boot liu. Santina de Jesus, Lamberto da Silva, GMN. Família pasiente konfirma katak ospitál iha Kuala Lumpur, Malázia, hahú hapara tratamentu ba pasiente sira. Ligadu ho dívida ne'ebé Ministériu Saúde seidauk halo pagamentu ba ospitál sira ne'ebé halo tratamentu ba pasiente timoroan sira iha ospitál Indonézia, Malázia no Singapura, daudaun ne'e doutór sira hahú hapara ona tratamentu kemoterapia ba pasiente moras fuan iha Kuala Lumpur. Família pasiente ne'ebé akompaña pasiente sira iha Ospitál Kuala Lumpur, Malázia hateten, médiku sira hapara tratamentu ne'e ho razaun governu Timor-Leste seidauk halo pagamentu ba ospitál ne'e. Kona-ba kondisoens be pasiente hirak ne'ebé mak agora daudaun iha Ospitál Pantai Kuala Lumpur. Katak agora daudaun ami akompañante sira ne'ebé hein pasiente, ami simu informasaun husi doutór sira ne'ebé mak halo tratamentu ba pasiente hirak ne'e mak hanesan pasiente sira ne'ebé mak sofre ba kankru, ne'ebé halo hela be tratamentu ba kemoterapia. Iha momentu agora sira labele halo kontinuasaun tratamentu ba kemoterapia, tanba iha problema balun, hanesan pagamentu, hanesan até agora, ita tenke, ita-nia governu to'o agora seidauk halo pagamentu ba ospitál, i ho buat hirak ne'ebé mak pasiente hirak ne'ebé mak iha ne'e, balun labele hetan tratamentu to'o fin, hanesan balun foin daudaun, ohin loron, ohin ba pasiente balun tenke fila ba Timor, labele kompleta sira-nia hanesan tratamentu, tanba balun halo kemo de'it, la konsege ba operasaun, tanba esplikasaun médiku balun, katak balun bele, balun labele. Depois, ho pasiente hirak ne'ebé mak agora hela iha ne'e, sira labele halo tratamentu, tanba de'it ho informasaun ne'ebé ami simu husi be doutór refere dehan katak até à data, ospitál seidauk hetan informasaun husi governu Timor kona-ba problema hirak ne'e. Aleinde ne'e, doutór sira ne'ebé halo tratamentu ba pasiente sira iha Pantai Kuala Lumpur fó ona ultimatu pagamentu to'o de'it loron 27 fulan ne'e. No wainhira to'o iha data refere mak seidauk iha solusaun, ospitál ne'e sei haruka fila pasiente sira mai Timor-Leste. Dia 25 ohin ha'u, horisehik ha'u bá ko'alia ho be parte ospitál, iha parte ne'ebé ba internasionál pasiente nian. Sira hatete katak até agora problema ne'e seidauk iha solusaun entre ospitál i ho governu Timor. No mós ohin, mós ha'u tenta ona konsege, ohin mós ha'u tenta nafatin ba hasoru doutór refer ne'ebé trata kemoterapia, hanesan doutór Malvinda, ne'ebé responsavel ba be tratamentu kemoterapia ne'e. I doutór ne'e hatete nafatin katak até agora governu seidauk fó resposta ou informasaun ruma, iha detik ida agora seidauk informasaun, tanba ida-ne'e mak doutór dehan karik to'o dia 27 ne'e, ne'e últimu. To'o dia 27 mak la iha resposta ba buat hirak ne'e, entaun pasiente sira doutór tenke aloka pasiente hirak ne'e fila fali ba Timor. Aleinde ne'e, iha informasaun ne'ebé espalla mós iha média sosiál kona-ba pasiente ho naran Helmia, ho tinan 10, husi postu administrativu Hatu-Udo, munisípiu Ainaro, ne'ebé deteta kankru ruin, hodi submete ba amputasaun iha loron 5 fulan Agostu tinan 2024, iha Hospital Pantai Kuala Lumpur, Malázia, maibé to'o oras ne'e seidauk bele kontinua tratamentu ba suplementár kemoterapia, tanba impaktu husi dívida refere. Daudaun ne'e pasiente timoroan 17 mak hala'o hela tratamentu iha Hospital Kuala Lumpur, Malázia. Dívida ne'ebé Ministériu Saúde atu halo pagamentu ba ospitál sira iha rai-liur hanesan Malázia, Indonézia no Singapura, hamutuk dolar amerikanu tokon 20. Husi totál dívida ne'e, ospitál sira iha Kuala Lumpur nia orsamentu mak boot liu. Tanba ne'e wainhira governu la selu dívida ne'e to'o loron 30 fulan Setembru, ospitál sira sei haruka fila pasiente timoroan sira mai Timor-Leste. Santina de Jesus, GMN.